mariage de Corinne, ma corpulente amie, tout le cortège qui allait vers l'église fut d'un coup dans son élan arrêté. Juché sur un encorbellement, un corbeau picoreur décortiquait la cornaline de la bague écorniflée dans la corbeille des mariés. La discorde s'empara des pécores et commères, l'une s'en prenant au garde du corps, l'autre une corsetière au cortex biscornu, au témoin des cornards en devenir dont j'étais. Malgré mes corps aux pieds, je me lance à corps perdu dans une corrida infernale. En juste au corps, je quitte mes talons et la corne au ripaton par le goudron abrasé, à bras le corps, je saisis le corbeau bandé dans mon corps. Encore eût-il fallu, à mon corps défendant, que je sache corneiller. Voilà que d'un discordant accord, le plumé m'envoie voler dans le décor. Un corbillard qui passait par là en perdit sa bière. Et le corps du trépassé s'enfuit, raide, au cul d'un cordiau en bicorde qui se pendit de terreur à une corde oubliée au fait d'un pommier. De fait, l'Écossais qui dormait sous le dit pommier s'en trouva déconfit, et, Bonnefoire, canardé sans confit et de bicorne en trophée, sous la gigue dernière du corneau, en perdit la raison. Tout comme sa cornemuse encore gonflée, refuge à musaraigne de vin, désaccordé à jamais. Mais le corbeau corseté, et non comme moi corseté. Le voici qui fait l'âne, et de pommes emplit une corbeille en jouant le coriace, me corrigeant d'une volée de pépins crachotés. Cordial, je l'amadou de coronie, mais c'est un cormoran qui du bec en happe les corolles, sous les cocoricots du corbeau qui pour un coq se prend. Le racorni, tel grand corps malade, déclame qu'il est incorruptible. Et, lorgnant les corps à mes pieds écorchés, que nul cordonnier ne saurait chausser de tels encornés, que même un corsaire encordé à son mât, affligé de scorbut, ne croquerait de tels corpuscules. Je me retins de lui répondre par une rime, et, dédaignant le coriace, fit mine de reprendre le chemin du cortège, décortiquant à corte les écornures de fruits défendus glanées dans mon corsage. L'écorcé qui repassait jouant de l'accordéon en fut troublé, et de Corécine pensa à mes corps aux pieds. Il se prit de me faire escorte sous l'œil du coroner venu dépendre le corneau. C'est là que se joue l'accord final, car d'un coup il tira la corde, écorçant la branche, et pire qu'un vent à décorner les bœufs, fit choir la cornaline que le corbeau lâcha sur le corbillard venu chercher son corps perdu. C'est ainsi que je m'accordai le privilège de livrer au cornu en devenir le précieux bijou niché dans l'encorbellement de mon corset. Corinne en fut émue et se heurta au corbillard qui repassait, chargé de son corps trépassé et du corneau à bicorne. Il lui en poussa une corne, et c'est tandis corne que devant le curé, elle tendit à la cornaline son doigt. Moi, derrière la corpulente, je lisais le billet du marié glissé dans mon corset, tressant une cordelette aux pattes du corbeau, tandis que l'Écossais se pressait à mes pieds. Accordé, accordé, accordéon. Merci.